prógrami var, hoppum inn, fólk fyrir að finna læri verðbólgu, læri vexti, svo þegar það komið á betri stað þá kannski leyfi flokki fólksins aðeins að hlaupa með boltan, þau vilja breyta almannatryggingakerfinu og verðtryggja bætur og svo fyrir við ESB. Ég held að planið hafi einhvern veginn litið svona út, svona seinni hlutin verður ESB. Svo bara einhvern veginn hefur þetta ekkert af þessu einhvern veginn gengið upp, sko. Inngönguferli í Evrópusambandið gengur út að aðildarríkin aðlaga sig að regluverki sambandsins. Út á það ganga fundirnir. Nefnum þú sért 400 manna þjóð sem að getur komið og sagt að við viljum undanþágur frá öllu. Eiginlega öllu sem skiptir máli. Og ég meina sko fundirnir og viðræðurnar eins og þessi stilt upp sko, gang út á það ef þú ert embættismaður í einhver ráðuneyti þá ferð þú út með þitt teymi og þú upplýsir þinn kollega í Evrópusambandinu hvernig ykkur gangi að aðlaga íslenskt regluverk að evrópska. Þú ert ekki að spila eitthvað póker þarna sko. Já, Árni, hvernig líður okkur? Herðu vel. Er það ekki? Já, var ekki. Þú er komin á þing. Já. Þú hefur náttúrulega verið að fara hana sem varamaður. Já. En núna ertu bara inn. Já, ég fekk bara símtal fyrir nokkrum vikum síðan og frá henni Þórdísi Kolbrúnu vinkonu minni og hún sagði mér að það væru bara vistaskipti framundan hjá sér. Já. Og að þetta var ekkert langur fyrirvari sko, nokkri dagar. Nei. Þannig að ég bara sló til. Já, ég náttúrulega framleiða þætti fyrir hana og Dagbjörn Eggertsson sem þetta flekaskil. Já. Já, að taka það upp og sjá hana. Já. Hún sagði að það var ekkert erfitt að segja sig frá þessu því að það væri góður maður sem að kemja hann inn. Já, nú gaman að heyra það. Það ekki? Gaman að heyra það. Ég var alltaf að bíða eftir ég fengi líka að taka við af henni í flekaskilum sko. Er það ekki? Það myndi svona fylgja með í pakkanum. Já, það getum að leysa. Dagur er ekki búin að heyra mér en það. Nú. Talandi um það, horfðu á Silfrið í gær? Ég tók Silfrið, já. Já, mér vissi þetta Sigmundur Davíð í stuði sko. Hann fór alveg í hvaða kjaftaði er þetta? Það var mikill gír á okkar manni. Já, telurðu svona almennt séð, núna þegar Evrópuumræðan er að fara af stað. Er þetta að fara að verða svona? Verður þetta svona alveg partí hjá okkur? Sko, já, ég meina þetta verður, held ég, ansi mikil umræða núna út sumarið. Og eðlilega, þetta er náttúrulega stórt mál og við þurfum að fara yfir þetta. Og ríkisstjórnin auðvitað svona einhvern veginn setur þetta alltaf á dagskrá. Og kannski akkurat núna þegar við ræðum Evrópusambandið alla daga þá finnst okkur þetta einhvern veginn vera mjög körrent en mér fannst þetta vera svolítið svona utan að vinstri kanti þetta mál í raun og veru pólitískt því að það hefur og við vitum það sem hefur að fylgjast með stjórnmálum í dálítinn tíma það hefur í sjálfu sér engin flokkur verið að leggja áherslu á þetta mál fyrir utan einn flokk sem er Viðreisn og samfylkingin hefur svona slegið svolítið í og úr, þú veist, þau eru fylgjandi aðild í einhverjum skilningi, Kristrún var mjög skýr það fyrir síðustu kosningar að hún taldi þetta alls ekkert áherslumál, það er að vera viss svona stemning og skilir í samfélaginu eins og hún átt fyrir rifjað upp. Hún er alveg á bremsunni núna líka. Já, er svona, sést ekki mikið í þessar umræðu núna. Svo flokkur fólksins skýr á neyinu og allir stjórnarnarstoflokkarnir eru skýrir á neyinu. Þannig að, þú veist, mál og mér finnst þetta í sjálfu sér alveg endurspegla ágætlega svona stöðun í þjóðfélaginu þetta er mismunandi hvernig kannanir liggja en svona þegar að fólk fær alveg spurningunum aðild að þá er ekki meirhlutastuðningu við það með þjóðarinnar þannig að, þú veist, það sem við verðum alltaf að hafa bak við eyrað er að það er verið að blása í svakalega leiðangur. Já. Og þú veist, það ég meina, ef við lærum eitthvað af síðustu reynslu þegar þessar viðræður voru í gangi þá tók þetta langan tíma það er sótt 2009 og tekur nú við eitthvað formlegheit til að byrja með það er 2010, 11, 12 er verið að ræða við Evrópusambandið á fullu og ég meina árangurinn úr því var ekki mikill ef þú bara horfir á hvað var þú veist, yfir hvað farið þá er það frekar fái kaflar og frekar veigalitlir stóru kaflarnir sjávarútvegur og landbúnaður voru ekki einu sinni opnaðir ekki einu sinni snertir á þessum tíma og ég óttast það svolítið sko að það sé verið að ýta okkur í eitthvað svona vegferð með svona loforðum og fullinningum sko tekkum á þessu, þetta er svolítið svona sett alltaf upp eins og það séu nokkrir huggulegi fundir í Brussel. Já. Þorgerður og Kristrún taki kannski 2-3 helgar hérna og svo byrja ykkur í lögmenn að kasta á milli sín sko skjali þetta er ekki þannig ferli það er svolítið, finnst mér svolítið svona stórari parturinn í þessu
inngönguferli í Evrópusambandið gengur út að aðildarríkin aðlaga sig að regluverki sambandsins út á það ganga fundirnir. Nefnum þú sért 400 manna þjóð sem að getur komið og sagt að við viljum undanþágur frá öllu. Eiginlega öllu sem skiptir máli og ég meina sko fundirnir og viðræðurnar eins og þessi stilt upp sko, gang út á það ef þú ert embættismaður í einhver ráðuneyti þá ferð þú út með þitt teymi og þú upplýsir þinn kollega í Evrópusambandinu hvernig ykkur gangi að aðlaga íslenskt regluverk að í evrópska. Þú ert ekki að spila eitthvað póker þarna sko. Nei, þú ert heldur ekki að koma þarna og segja hvernig ætlið þið að koma til móts við okkar. Það er alveg frekar skrítið sko. Akkurat og við erum að það er að tína til einhverjar gamlar undanþágur svona hitt og þetta svona frekar veiga lítil atriði. Þeir hafa líka verið mjög skýrir á því að það hafi samt verið eitthvað sem þau ætla að reyna að vinda ofan af. Þau tókuð á að tekja mjög skýrt á þessu í 2004 stækkunarlótunni til Austus og ég meina sko, maður líka þess að velta stundu fyrir sig oft ágætt í svona tabli sko, hvernig horfir málið við Evrópusambandinu? Hvernig myndi það líti út fyrir þá gagvart sínum þjóðum? Því það er líka, Evrópusambandið er ekkert einhver ein rödd sko, það er alls konar lönd þar innanborðs að banka á dyrnar ósátt við hitt og þetta og vilja breytingar á hinn og þessu. Hvaða tón mun það slá sko ef þeir koma allt í og segja Ungverjaland sem hefur nú verið til dæmis erfitt við Evrópusambandið, Írland er búið að vera í flókinni sjávarútvegsdeilu út af þessum Evrópureglum. Við getum ekkert gert fyrir ykkur. En við urðum eiginlega að setja alveg sko sér bara kafla fyrir Ísland sko. Maður vil ekki hljóma eitthvað að maður sé að tala niður einhverja von fyrir einhverja hópa sko, en ég held að þetta sé svaka miklu óraunhæfara en afi látið. Já, mér finnst þetta alveg áhugavert að horfa þessu einmitt á sko að við hugsum söluvöru að söluvöra Íslendinga er að við getum farið þannig út og við getum séð hver er pakkanum og alveg ef við fáum ekki góðan pakka þá ætla ég líka að segja nei sko. Ég ætla líka að segja nei ef þetta er ömurlegu pakki. Þannig að nokkur hlutir í þessu meðal annars þeir einmitt að hvernig lítur söluvaran út frá bæturum sko Evrópusambandsins séð. Segjum svo að þeir séu rosalega peppaðir fyrir þessu og bara miklu peppaðir en við að fá okkur inn og það er út af norðurslóðum og það er út af þróun í heiminum og það er hægt að stækka þetta og það er hægt að skoða það að vera með eitthvað eftirlit með jafnvel Rússum þannig norðarlega og fleira og þeir séu bara svakalega peppaðir. En að þeir að vera að standa í deilum við einmitt Íra, Frakka, Spánverja fleiri sem eru til dæmis að nýta sér sjávarafurðir og fleira að við höfum fengið einhverjar sér útgáfu fyrir okkur og að við munum halda okkar sjávarauðlindum að öllu og að þeim að bara Evrópusambandið hafa ekkert það að segja bara til bara frambúðar. Nennir Evrópusambandið að vera með Spánverja og fleiri sem eru að nýta sína sjávarauðlindir og að þeir ætli þá líka þá fara þeir að sjálfsögðu líka að segja heyrðu, við ætlum líka að fá þessu undanþágur. Já, ok, þetta er svona, þá viljum við þetta. Þetta er held ég mjög flókin sala. Ég er ekki þessum að málið muni fara þetta langt. Mér finnst nú svona stemningin Nei, ég er komið sko. Já, í alvörinni. Það er stór. Hvaða dagur er? 2. júní, þóru að kalla þetta. Já, ég er búin að segja þetta í svolítið tíma en ég meina nei, ég er komið því ég var ánægð með það var Nei, veðbankar, þetta þróast allt niður á við, sko. Ég meina, aftur, það er held ég líka vegna þess hvað þetta mál kemur svolítið svona, ef ég má sletta svona forsað inn einhvern veginn. Þetta er bara mjög augljóslega einhvern veginn viðreisn að óska eftir endum á stjórnarsáttmálunum. Þetta var málið sem þau vildu keyra á. Flokkur fólksins fékk sín máli gegn. Kristrún fékk svona að vera forsætisráðherra átt að eigna sér heiðurinn af efnahagsmálum sem hefur ekki alveg gengið upp. Það er einhvern veginn ástæðan fyrir þetta máli alltaf komið á dagskrá. Það er ekkert sérstætt annað og ég vil svolítið alltaf hugsa þetta svona, þú veist, og mér finnst umræðan fer út víðanvöll, en við hugsaum þetta svona, Evrópusambandið er í mínum huga bara, þú veist, fyrirbæri og batteri sem hefur gert margt gott í sögunni og bara gert að afreka stilla til friðar í Evrópu sko á grundvelli, þú veist, svona fyrir sjónarmið eins og sko frjálsra viðskipta og bara aukina samskipta sem eru þetta bara frábært, þeir hafa stækkað til austus, auki mjög lífsgæði landana þar og svo framvegis, það er gert margt gott en við þurfum alltaf að horfa á þetta með okkar kalda haus
og þú veist, staðreyndin svo að við höfum komið okkar málum fyrir með ákveðnum hætti og þó að íslensk umræða séu svolítið svona, þú veist þegar þú hlustar bara á hana svona frá mótni til kvölds, þá hún, þú veist, við elskum svolítið að vera pirruð og við elskum svolítið að hafa hlutin á hornum okkar sem bara svona oft skemmtilegt en ég held að séu allir samt sammála þegar við tökum skrefið tilbaka, við höfum okkur hefur miðað að greiðlega vel. Menna, þú veist, við höfum tryggt okkar hagsmuni á þessum mikilvæga markaði sem Evrópumarkaðurinn, innri markaðurinn með EES-samningnum. Þú veist, við erum mjög vel sett í varnar- og öryggismálum verandi örþjóð sem getur, þú veist, ekki haldið upp í sjálfstæðum vörnum. Við erum með varnarsamningu Bandaríkin, við erum aðilar að NATO. Hér hafa bara lífskjör þróast með alveg ótrúlega góðum hætti. Það sama, þú veist, hvaða alþjóðlega samanburð þú tekur, við erum þar stundum efst, stundum Við erum orðin dýrasta landi heim allavega. Efstu sætunum, já, við höfum líka hækkað launin hvað mest, við höfum verið með mikinn hagvöxt hér, við höfum verið með til dæmis sem að mér skipta máli líka þegar maður fara nýjan á svona efnahagspakka í kringum þetta, atvinnuleysi á Íslandi hefur verið bara óþekkt vandamál. Við höfum ekki, þú veist, það hefur ekki einu sinni verið, það er svo óþekkt vandamál, það hefur ekki verið partur af neins konar pólitískri umræðu árum saman, sko. Meðan að, þú veist, þessi stóru lönd í Evrópusambandinu hafa glímt við, þú veist, alveg svakalegar atvinnuleysistölur. Það hefur þetta eitthvað aðeins skárra núna, en þegar maður segir skárra, ég meina spátt fóru því eftir árunum 2010, 11, 12 var atvinnuleysi Spáni 25%. Og held ég 50% meðal 25 ára og yngri. Já, var akkurat þá, sem er annað hver maður undir, held ég, þú veist, 25 ára eða 30 er atvinnulaus. Sem er bara svona félagslegt vandamál. Þetta er bara ótrúlega að það heyra af þessu, þetta er lagast í skilningi, núna er það, þú veist, það komið niður í 11%, en þú veist, þetta er bara svona kerfislegt vandamál. Ég man ég fór þegar ég kláraði MR, þá tók ég svona klassíkt gap year í Evrópu, bjóð í Þýskalandi, það var veturinn 2001-2002 ára kosið í Þýskalandi þá. Eina sem hann talaði var atvinnuleysi. Bara allir stjórnmálamenn sem mætti í svona þætti eins og til þín, ég vonu ekki kannski byrjaði með hlaðvörpin í Þýskalandi þá, en fattar þú veist, þetta var bara hvernig lagar atvinnuleysið, hvað er prógramið þínu flokki, hvað ætlaði að gera þessu. Og það er bara vegna þess að þú veist, þetta er svo svakalega stórt vandamál þegar það er einhvern veginn búið að manifesterast. Þeir hafa nú aðeins svona, tekið þetta mjög föstum tökum og náðu aðeins niður, en þú veist, þetta er partur af einhverju svona ákveðnum takti sem er í Evrópu. Við sjáum, þú veist, þessir evruvextir sem er veifað alltaf til okkar. Evrulandið og eru vissulega lærri en íslensku vextirnir. En maður stundum líka að velta eins fyrir sér, þar á bakvið það er eitthvað samhengi, það er eitthvað ástæða fyrir því til dæmis. Evrópski seðlabankinn frá 2012 til 2022 fara vextir lengi vel 0%, fara aldrei yfir 1%. Og maður getur veltið fyrir sér, hvað eru peningamála yfirvöld, eða hvað er seðlabankinn að segja, hver eru skilaboðin, nenniði plís að fara að gera eitthvað, nenniði plís að fara að koma og stofna fyrirtæki, auka neyslun ykkar, laga húsið eða byggja pall, eða gera eitthvað. Það er við ætlum að hafa peningana svo ódýra 0%. Ef þú ert með stjörnu í rúðinni eða þarft að fara í gegnum einhvers konar bílrúðu athugun, þá ferðu að sjálfsögðu á Poulsen.is. Ég prófaði þetta sjálfur, var með stjörnu í rúðinni og fekk bílinn eftir örskamma stund og málið dautt. Ofan á það að veita úrvalsþjónustu í þeim efnum getur þú einnig fundið hið ýmsa á vefverslun þar sem bæði eru seldir varahlutir, ljósabúnaður, ferðavörur fyrir bílinn, reiðhjólavörur, smurefni og margt fleira. Þannig að ef þú ert að drolla við viðhaldið eða bílrúðuskiptin, þá mæli ég bara með því að þú hættir því, farir á Poulsen.is og lætur klára málið í dag. Hlaðvarpið eins og þið vitið er í samstarfi við harðfisksverslun Hrafnadals. Nú er ég búinn að selja töluvert af þessum gæða harðfisk og hafa viðtökunar verið hreint út sagt ótrúlegar. Þetta er valsað upp á gamla mátan, sjósaltað og kemur til þín ferskt. Nú býð ég bæði upp á ísu og steinbít sem kemur á roðinu, alveg eins og þú vilt hafa hann.
þurrkaðan að sjálfsögðu í vestfirsku fjallalofti og eins og ég segi, viðbrögðin hafa verið vonum framar þannig að ég þarf ekki einu sinni að vera í neinni væntingastjórnun. Sendu e-mail á hrafnadalur@proton.me en hlekkin og verðupplýsingar má einnig finna í lýsingu á þessum þætti. Já, bara við erum að gefa eitthvað peninga. Já, bókstaflega. Nei, ég Og í 10 ár þetta ástand sko, sem segir manni að þrátt fyrir þetta þá kemur ekki nógu mæli einhvern veginn fram þessi einhvern veginn kraftur, skilur þú veist, þessi allir þessi hluti sem ég er að lýsa og þess vegna eru vextir lágir sko, þú veist, það er ekki bara því að einhverju góðmennsku Evrópusambandsins og einhverju illmennsku hér, þú veist, ég meina þetta tengist einhverju svona efnahagslegu samhengi þarna bakvið sem að er svona með hægari taktur einhvern veginn, meira framtaksgleðin minni, ég er búin að vera að tala með dæmið, ég fór til Porto daginn og það er bara rosalega mikið af húsnæði á bara príma stöðum, bara í niðurnýslu, bara fokheld og greinilega ekkert búið að vera að gera fyrir þau í mjög langa tíma og ég sagði mér, þú veist, þetta er ástæðan fyrir því að vextir eru lágir. Það er bara því að hagkerfið getur ekki tekist á við þann vanda ef að það er mikið af svona framleiðslueiningum sem eru ekki í virkni. Akkurat. Það er bara hnignunar merki sko. Það vantar nýju fyrirtækin, það vantar þú veist, fólk sem keyrir á einhverjar hugmyndir, auðvitað er að gera það einhverjir, er bara ekki nóg, þess vegna hangir atvinnuleysið, þú veist, þess vegna verður ekki til ný störf í nægilegu mæli til að saksa atvinnuleysið meira niður. Þetta eru svona áskoranir sem menn er að glíma við í stóru löndunum í Evrópu. Við erum með okkar áskoranir hér sem eru þessi háa verðbólga sem einhvern veginn, alltaf, þú veist, hún hefur hangið svo lengi nær einhvern veginn ekki að byrja að lækka og það er náttúrulega eitt af þeim verkefnum sem ríkisstjórnin ætlaði nú heldur betur að ráðast á sko og hefur ekki einhvern veginn náðu einhvern veginn tökum á sko. En það er líka ástæðan fyrir því að sagði neyið væri henni komið og það er út af því að taflborðið býður henni, þú veist, það eru nokkri leikir í það en það er orðið mjög augljóst að þetta mun ekki koma til með að leysa því að núna er viðreisni þeirri stöðu að neyið er orðið töluvert líklari samt veðbönkum. Þau hugsa þá, við þurfum þá að endurmóta okkar líf, það er að segja framhaldslíf ef að neyið kemur upp úr hattinum sem að þýðir það að viðreisnin þurfa að draga sig frá því að þeir munu alfarið byggja sína tilvist á því að fara inn í Evrópusambandið. Þeir eru þá þessi frjálslyndi, svona smá anti-íhald, passa upp á hatrið og allt þetta. Þeir munu þurfa að móta sitt enginn út frá því. Í öðru lagi er það að ríkisstjórnin er ekki búin að standa við þau skilaboð það að þeir ætla að lækka vexti og takast á við hagkerfið og ekki að hækka skatta sem þau sögðu líka. Og ég held að þegar fólk fyrir inn í kjörklefan þá mun það hugsa og því að það sem er eitt í sem að mér finnst skorta rosalega mikið er sko ekki hvort að þjóðinni hugnast það að fara til Evrópusambandsins og fá samning, heldur hver það er sem að fara að móta þann samning. Ef ég er að fara að láta verja mína hagsmuni, hvort vil ég fá Villa Will eða Stenda Junior? Ég vil fá Villa Will út af því að hann hefur sýnt fram á það að hann getur varið mig fyrir fram hann dómara og varið mína hagsmuni. Stenda Junior, eftir því sem ég best veit, er ekki með þá reynslu. Hann er frábær í alls konar hlutum, hann er bara ekki með reynslu af lögmennsku og sem að þýðir það þá að við erum að fara að horfa á það að þessi ríkisstjórn fær umboð til þess að gera þetta. Ekki einhver annar. Þannig að höfum við trúað því að ríkisstjórn sem hefur ekki staðið við það sem hún sagðist alltaf að gera fyrir kosningar sé að fara að vera betur í stakkbúin heldur en einhver annar til þess að fá þetta umboð. Og mér finnst þetta punktur sem að það er svona samningsnefnd sé einhvern veginn bara svona fasti sem er bara einhvern veginn fyrir hendi. En það er þessi ríkisstjórn sem er að fara til Evrópusambandsins, það er þessi ríkisstjórn sem er spennt fyrir Evrópusambandinu og er þá miklu líklegri til þess að ganga skemur í því að fara fram á einhverju hluti. Akkurat, og ef maður fer aftur í, eins og vorum að tala í byrjun, bara þessi inngöngu skilyrði sem eru bara mjög skýrlega sko útlistuð á heimasíðu Evrópusambandsins, það er nú ekki flókið og bara stuttu texti og aftur sko ég var eitthvað að tala þetta á þinginu daginn einhver ræðu, sko
það er þetta svona viðræður, þetta hugtak sko, því að mér finnst alltaf svolítið reynt að kasta á þessum blæ, þetta er bara eins og ég og þú myndum fara út á bílaplan hérna og prútum, þú veist, gamlan bíl, skilur þau? Þetta er svolítið verið að lýsa því þannig, eins að í svoleiðis samningum, þá þetta, þú veist, þá væri hvað, jú, við hefðum tök á öllum hliðum málsins, við myndum semjum, þú veist, verðið, ástandið, hérna, hvort þið aðeins að segja hann til, hvenær þú fengir hann afhentan, við hefðum tök á þessu öllu, meðan að, sko, viðræðuferli við Evrópusambandið er miklu líkara, svona að þú sett að taka afstöð til staðlara skilmála. Þú veist, þú fer niður í bank og fær lán, þú ert ekki að fara eitthvað að taka debat einasta skilmála í skuldabrifum. Gróta þetta út hérna. Þetta er bara pakkin. Þú getur kannski haft, mögulega hreift eitthvað, eitt orð til eða eina komu til, en þú veist, það er ekkert mikið meira. Eða ef þú ferð á netið og þú veist, staðfestir eitthvað, skilur, þetta er líkara því. Og þess vegna aftur segi ég, og svona svolítið góðu punktur eins og nefnir, sko, hver er að sækja málið, og og innan ríkisstjórnar er náttúrulega líka flokkar sem eru beinlínis á móti, ef maður segja flokkur fólksins, og svona efins. Þegar samfylkingin er svolítið að meðlega báða hatta á sér, Kristrún og svona hópurinn í kringum hana virðist vera alveg gríðarlega lítið spenntur þessu máli, hefur sig ekkert í frammi, á meðan Dagur B og svona hópurinn í kringum hann er mjög spennt og er með boltan ef svo mórið komast núna. Og hérna, þannig að þú veist, við erum með ríkisstjórn sem er með býsna svona ólíka sín á þetta og þá fer maður að velta fyrir sér aftur sem að fara ofan í þessar eingöngu ferla, sko. Þú dráð þeirra í einhverju fagráðuneyti og þér er gert að fara til Brussel með allt teimið og allan mannskapinn og fara að gera einhverjar sífelldar áætlanir hvaða lögum á að breyta og hvenær og þú þarft kannski að fara að kynna þetta síðan heima og sumt af þessu því ég er bara þvert geð. Þú veist, en þetta er bara pakkin sem kemur frá Evrópusambandinu. Þetta er svona hér, þið verðið að breyta þessu, sko. Sorry, þetta er bara staðan. Þetta er það sem síðan mun byrja að koma upp, sko. Býtu fyrir ekki, ég er hérna ráðherra í ráðuneyti. Ég var kosin hérna til þess að gera alls konar, sko, hluti samkvæmt minni pólitík. Það er bara all orkan að fara í það að eltast við þetta. Þetta er svona núningspunktur sem að mér er svolítið gert lítið úr og mun held ég að verða ef að jái kæmi ef við færim og þetta er svona líka upp úr þessari reynslu síðan síðast. Allir sem ég þekki sem að unni í ráðuneytum á þeim tíma stjórnkerfinu tala hvað það hefur verið sérstök vegferð og það var mikla kröfur, mikið að upplýsa Evrópusambandið hitt og þetta og gera ykkur áætlanir, vitandi einhvern veginn að vegferðin er svona sennilega bara til að tjekka á ykkur. Það er ekki beint endilega viljið til að klára samning. Eins og Kristrún sagði, þú veist, ég er ekki að fara að koma heim með einhvern lélegan samning. Nei, þá offar hún hann. Já, þannig að þú veist, að öllum líkindum er ekki að fara að koma upp úr þessu, fattur þú hvað við? Það var svolítið afleikur, sko, þegar Kristrún sagði mitt, sko, þjóðin fyrir að ráða ef ég er sátt með hann. Já. Ég er náttúrulega, sko, ég veit ekki, ég held að þetta sé rosalega flókið fyrir samfélgingunni, ég held að líka, og það sem að mun líka gerast á næstunni er, sko, að eftir því sem að ég meina ríkisstjórnin gerir sér meira grein fyrir því hvað fólk er lítið spennt og þá held ég sko að þeir samfélgamenn sem eru svona hálfpartin efins í dag verði miklu meira efins í kjölfarið. Ég sko, svo er náttúrulega bara fyrir mér reyndar eru það ekki bestu rökin eru efnahagslegu rökin er bara að við erum að taka að stórum hluta inn eitthvað regluverk frá Evrópusambandinu sem við viljum taka upp á fullu en þrátt fyrir það að Evrópusambandi segja að þetta regluverk sé að gera það verkum að þessu ósamkeppnishæf. Ég veit ekki hvernig þessi punktur næri ekki betur inn í umræðina en mér finnst þetta, ég reyna að ræða þetta hvernig meins að þætti og mér finnst það vera eina sem skiptir máli. Eina sem skiptir máli er bara Evrópusambandið segir sjálft að þetta sé pakki sem að þau er búið að gera þau ósamkeppnishæf. Akkurat. Og við segjum hvað skrifa ég undir. Já. Svo er annar punktur í þessu líka maður svona horfir á þetta frá ýmsum hliðum sko, sem er þessi svona sjálfstæðispunktur og sjálfstæði fyrir sumum er svona svolítið svona, þú veist, já, svona fyrsta DS vöflukaffi hjá gamalli frænku og eitthvað, eða skilur svolítið svona kannski svona sögulegt hugtak. En ég held á svona tímum eins og eru núna það sem er vissulega búið svona öldugangur einhvern veginn alþjóðlega, skilur, þú veist, það Trump er allt öðruvísi en hérna svona hefðbundin bandaríkjaforsetar
og það alls konar svona hlutir á hreyfingu einhvern veginn, að þá sé sko þetta sjálfstæði sem við höfum mennast til að gera okkar eigin samninga sem dæmi, sem að er sem bæði á vegi vald til að gera sem dæmi fríverslunarsamninga fer allt til Evrópusambandsins. Við Kína og Indlands hefur verið með sem væri þá ekki með. Já, og ég meina við sjáum bara, þú veist, það er alls konar hlutir, svona tímar bú ofti ný tækifæri í því, það er bara minn punktur og þá getur verið svo spennandi og hagkvæmt fyrir land eins og Ísland sem hefur þessa staðsetningu sem við höfum, hefur, þú veist, auðlinda land og er svona samkeppnishæft land að vera dálítið á tánum, skjá tækifæri. Það tek sem dæmi Carney forsætisráðherra Kanada sagði fyrir árinu sko, á einhverjum tímapunkti ofböðum svo framferði sko Trump með þessa tolla og allt þetta sko, að hann segir ok, þú veist, við förum bara og horfum aðeins í kringum okkur sko. Þú veist, það er alls konar svona hluti, svona rótgróin kannski viðskipta hefðir sko, sem allt í einhvern veginn herðu. Það er kannski ekki frábær hugmynd fyrir Kanada að flytja 80% öllu sínu út til eins land sem er Bandaríkin. Kannski ættum við að horfa í kringum okkur. Og ég bara segja, ég held að séu alls konar svona lúmsk verðmæti því fyrir land eins og okkur að geta við erum snögg á tánum ef svo brundir, opnum markaði eða dýfkumarkaði og svo framvegis. Þannig að mér finnst sá punktu líka stundu svolítið gleymast að allt þetta færi inn til Evrópusambandsins. Já, líka eins og þú varst að tala áðan með sko að það sé svo rótgróið, mér finnst pínu eins og ég sé að fylgjast með vinapari og það kemur, við erum á einhverju spænskri vínegru og það kemur einhver Pablo og segir við konu vina míns heyrðu, viltu ekki koma með mér? Við getum farið 2 og kíkt eitthvað og vinur minn segir heyrðu, hvað er það að spá? Þú veist, hvað er það að gera? Og ég fær að stíga inn svona, heyrðu, leiðum að kíkja í pakkan og það því að það er eitthvað sem að er sko náttúrulega rótgróð og það er umræðan þetta er alltaf eins og þessi heiti Pablo sé bara eitthvað svona sem er sjálfsagt eitthvað sem að kona vina míns eigi að vera að kíkja á ef þetta væri betra fyrir hana. Já. Og hann eigi ekki að vera svona í mótstöðu við það og því að það er bara að tala nei, hann er að deila þið eru að deila sko. Já. Og ég eitthvað svona, nei, sko, þú veist, hættu að nota þessi orð, þú ert bara, þú veist, það er hluta fullveldinu, dómsvaldinu, löggjafarvaldinu, framkvæmdarvaldinu sem að fer þá til Brussel, alveg sama hversu mikið það er eða hversu lítið, að þá er verið að segja fólk þetta og það að einhvern veginn skammast í fólki fyrir að fara aðeins upp á afturlappinnar þegar hann fer þarna og býður konunni eitthvað svona afsíðis. Já. Og að það sé skrítið sko bara, hei, wow, hvað er þetta? Já, og kannski á þessum punkti sko, ég meina, vinahjónin þín hafa, þú veist, það kannski er, dagstaglegi pirringurinn er stundum fyrir hendi, en svo er þetta alltaf að stígu og skrefi tilbaka og velti fyrir þér sko, þú veist, við erum búin að vera saman í 20 ár, við erum börn saman, við erum fallið heimili, þú veist, er ekki staðan einmitt góð, skilur við, og mér finnst þetta stundum það sem að er okkur svolítið framandi okkur Íslendingum að kannski vera stundum með svolítið kaldan haus á bara okkar stöðu og þannig er svo sko, hún er, eins og ég segi, sko, við getum alveg rökrætt fram í rauðan döðanum eitthvað að, þú veist, evru og seðlabanka vexti og hitt og atvinnuleysi og eitthvað svona. En sko, staðan er líka svo sko, ég meina land, eins og ég segi, Ísland, Noregur og Sviss voru sem dæmi, svo ég fer aftur í þessu alþjóðlegu samanburði sko, efst á lífskjaravísitölu Sameinuðu þjóðanna, þegar hún var birt síðast. Þetta eru þau, við stöndum utan til þessa samband sko, og þó að það séu þetta mismunandi ástæðar að baki velgengni hvers lands, en þú veist, þar er akkurat enginn að velta því fyrir sér að fara einhvern veginn að snúa alltaf á haus og fara inn í einhverja fulla aðild. Það er stundum, kannski, ég veit ekki hvort það er eitthvað svona, okkur Íslingu finnst það hrókafullt að hugsa svona. Það er ekki okkur tanti, við höfum verið svona, Ísland var fátækasta land í Evrópu fyrir 100 árum. Kannski við höfum svona svolítið vanist í að við erum einhvern veginn við erum að klífa og við erum svona, þú veist, við höfum verið kannski einhvers konar underdog ef svo mórið komast. En við erum búin að ná þessum frábæra árangri og við verðum að vera líka með kaldan haus þegar við horfum á það. Það er kannski ekki alveg upp úr þurru. Kannski er þessi
þessi uppsetning okkar á hlutum, hvernig við höfum komið þeim fyrir, bara býsna góð. Hlaðvarp í samstarfi við heitirpottar.is, hvort sem þið vantar saltvatnspott, hitaveitupott, kaldan pott, sánuklefa eða hvað eina í heita pottinn, þá ferð þú inn á heitirpottar.is og lætur græja þig. Þjónusta og uppsetningum all land og nú jafnvel hægt að fá sér smíðaðan sánuklefa, þar sem að þú færð sánuna nákvæmlega eins og þú vilt hafa hana. Það ekki hægt að setja verðmiða á heilsuna eða samverustund með fjölskyldunni og því mikilvægt að huga að báðu og það nákvæmlega það sem að heitirpottar.is auðvelda þér að gera. Hvort sem þú ert að endurnýja gamla pottinn eða gera þetta frá grunni, þá getur þú sendt skilaboð á netinu eða bara einfaldlega kíkt í verslunina að Fossalsi 13 en þar opið alla virka daga milli 10 og 17 og á laugardögum milli 10 og 14. Ekki drolla við þetta, þú veist að þið langar í heitan pott og sánu heimtíðin, heitirpottar.is græja þetta fyrir þig. Já. Nei, og það mitt ástæðan fyrir því að ég hef verið svo mikið í nöp við rétttrúnaðinn, sko. Það ekki bara út af því að þetta eitthvað svona pirrandi fólk með pirrandi hugmyndir. Þetta miklu meira það að verið að krefja mig það að grafa undir þeim stoðum sem að ég tel að þetta hafi byggt upp þetta góða samfélag og verið ástæðan fyrir því að við getum hafi verið að klífa svona mikið. En nei, þetta rosalega sérstakt, sko, og eins og þú segir, sko, mér finnst einmitt í svona hreyfanlegri heimi að þá einmitt ættu við að vera duglegri við að vera með kaldan haus. Klárt og maður sé nú sko líka að það var náttúrulega mér svolítið áhört líka að tala sko hvernig svona sölupitsið hjá stjórnarmeirihlutanna með að segja þeim í stjórnarmeirihlutanna sem eru spenntir fyrir þessu. Ég myndi svona giska óvísindalega sé kannski svona cirka helmingur stjórnarmeirihlutans. Sölupitsið tíma þegar Trump var hérna sem mest að fjarkveira sig kringum Grænland og svona, þá voru allar greinar á sömu lund, öryggissjónarmið og varnarsjónarmið augljóslega benda til þess að við erum að fara inn í Evrópusambandið. Og jú, þú veist, auðvitað var verið að spila inn í einhver moment á tímanum og auðvitað fannst fólki svona, þetta var svona kannski, ég veit ekki hvort það var meira skrítið eða óþægilegt hvernig hann lét, sko. En aftur, ef maður aðeins stígur tilbaka og velti fyrir sér málinu þá náttúrulega, þá sjálfur sér var það nú leitt í jörð frekar hratt. Það var ekkert sem benti til þess að okkar hagsmunum var eitthvað sérstaklega ógnað í þessu. Það ekkert sem benti til þess að Trump eða neitt í Bandaríkjunum sé neitt að velta fyrir sér einhverju breyttu fyrirkomulagi hérna gagnvart Íslandi. Og þetta allt þrátt fyrir að við höfum ekkert verið sérstaklega ræktarsöm. Fókus þessar ríkisstjórnar hefur verið til Brussel en ekki í Washington. Þetta hlutir sem og hérna svo náttúrulega eftir að þetta mál einhvern veginn svona rann út hefur ekki verið á það minnst, sko. En það væri náttúrulega mjög sérstök ákvörðun að velja sem einhvern öryggis- og varnarpartner Evrópusambandið sem sjálft búið að stíga fram ítrekka og viðurkenna það að það sé langt á eftir, sko, í öllum allir varnaruppbyggingu og hérna hernaðaruppbyggingu og svo framvegis. Þetta verið að reyna að slá í klári núna og þau kannski gáti ekki annað eftir þessa svona leiksýningu Trump eða hvað var að kalla þetta. Ég meina hann náttúrulega, hann fer allt öðru sér hlutunum og til að koma þeim punkti á framfæri að Evrópa væri með allt niður sig í þessu, þá einhvern veginn bara fer hann og bara gargar það á þau. Þetta ekki tekið í gegnum eitthvað huggulegt díkótað embættismannamál. Opin fundur bara. Það bara truth social bara í einn sterkum litum og hægt. Og í kaps og með einhver stórkostlu svona skrýtnu orðfæri og eitthvað. En ég meina, menn auðvitað bara rukku upp við vondan draum það. Ég meina, þú veist, það hefur ekki verið framlög til varnarmála hafa verið lág í nánast öllum Evrópuríkjum og þegar var að fara að skoða sko, í hvað hafa þau framlög farið, þá það náttúrulega oft verið eitthvað svona svolítið, þú veist, það var kannski framlög til byggja brýr og svona. Já, byggja brýr eða loftslagsverkefni ákveðið varnarmál, eða þú veist, þetta var oft eitthvað svona líka, sko. Já. Þannig að þú veist... En núna hefur samt, sko, Dagur B. og Þórdís Kolbrún, sem að þú erum að taka við af, þau voru samt alveg að tala þetta, að Grænland og þetta væri búið að breyta alveg stöðunni, sko. Þannig að það ekki alveg rétt hjá þér að það séu engin að tala það. Nei, ég segja, sko, mér fannst þetta að vera svona þungin fyrir nokkur mánuðum í Evrópusambandsvegferðinni. Nei, þetta var að fylgjast með því og maður ekki þetta var ekki eitthvað maður svitnaði dálítið að sjá Lars Løkke og Kó vera einhvern veginn, þetta verið óþægilegt fyrir Dani og þarna þetta vegna að segja þessum alþjóða
pælingu þá vaknar alltaf spurningin sko, heyrðu, við eigum réttin á að gera þetta svona eins og við höfum gert þetta sko, en þá getur einhver komið og sagt, svo svo er þetta náttúrulega bara sko. Svo er náttúrulega bara eins og Albert Jónsson sko, hefur fjallað og þá svona viljum við oft segja okkur einhverju sögu það hvernig alþjóðastjórnmálin virka. Ég meina, það var tróðið ofan í okkur til dæmis á Mike Pence þar sem að við vorum eitthvað, ég held að það hafi verið þennan Huawei-málið þar sem að þeir ætluðu að fara að setja upp einhver tæki og annað sko, og það var náttúrulega að tala hvort þetta verið njósnatæki og annað, ég þekki ekki deili af því, en þá mætti Mike Pence og sagði og þakkaði Íslendingum fyrirfram fyrir það að hafa ekki farið í þá vegferð að innleiða Huawei. Hann var ekki búið að taka henni ákvörðin það, hann aftur á móti þakkaði okkur fyrir það að hafa tekið það ákvörðin. Og sem hann náttúrulega sýnir, Sóli Kaldal held ég að við sagt að alþjóðastjórnmálin fyrir Ísland er náttúrulega bara mikið til að éta skít sko, sem kannski allt í lagi og við erum ekkert að taka einhver svona gríðarlega veigamiklar ákvarðanir, en aftur á móti þá höfum við tök á því að eiga sæti við borðið í því að taka ákvarðanir, en þetta er náttúrulega mjög stóran hluta í svona stórvelda pólitík, sama hversu mikið soft power er notað í það, að þá er þetta rosalega mikið á forræði þessara stóru valda sko. Jú, mikil ósköp og og þess vegna er nú kannski líka mikilvægt að vera með dálítið kaldan haus og skynsemi og nálgast þetta þannig. Mér finnst svona, það er alltaf dálítið frambúða fólki sem vill alltaf góðið mála þessa stöð okkar með eitthvað svona, ég þetta skít eða við erum frírættar allra tíma og eitthvað svona. Ég skil ekki alveg sko hvaðan það kemur, sko, ég meina hvað, þú veist, við erum 400.000 manna þjóð. Já. Það eru bara, jafnvel þó við værum sennilega sko 5-falt eða 10-falt fleiri, þá erum við þeirri stöðu, það væri alveg gríðarlegt verk fyrir okkur að halda uppi her sem að eitthvað aflhefði sko. Og verandi 400.000 þá er það náttúrulega bara ómögulegt. Þannig við erum alltaf háð því að eiga gott samstarf og auðvitað er það, auðvitað getur það breyst, en við getum ekki bara einhvern veginn gefið okkur að breytist og farið þá að hlaupa til. Nei, ég er alveg samanlega, sko, ég er ekki að segja við séum frírættar, ég er aftur á móti bara að benda á það, þú veist, það eru ákveðnir hagsmunahundir, en ég tel aftur á móti að við séum búin að græða töluvert meira allir með þessu sambandi okkur við Bandaríkin. Heldur en að fólk almennt svona talar sko. Já, það eru ólíkir hagsmunir, eða svona ólík kannski mælikvarðar á það, ég meina sko fyrir Bandaríkin er það á sínu tíma einhver ákvörðun á landakortinu, við ætlum að vera með herstöð á Íslandi. Hún er partur af einhverju hagsmunamati sem að við sem þjóð höfum aldrei þurft að fara í. Það eru menn bara að velta fyrir sig framgangi kommunismas í Asíu og skilur, það er einhver allt önnur chip á borðinu í því sko. En ég meina herstöðin er síðan, þú veist, þetta svo saga öll en ég meina Ísland einhverjum skil ekki græddi efnahagslega mjög vel á að hafa þetta og þetta var þetta svona öryggis svona mál fyrir okkur líka. Já. Og og ég meina við höfum bara átt gott samband við Bandaríkjamenn að þessu leiti og við eigum að rækta það þó að það fari í taugarnar á ákveðnum svona held ég pólitískum öflum sko. Já, þau eru líka öll einhvern veginn á undanhaldi sko. Þannig að Katrín Jakobsdóttir var komin til NATO á fundi og fólk líka svona gerir sig grein fyrir því að ég meina við, eins og þú varst að rekja hérna, við erum bara að háða ákveðnum takmörkunum og við höfum að taka bestu ákvarðan út frá þeim forsendum. Og alveg sama, og svo getum við alveg verið með skilur við Möggustínu að öskra og utanríkisráðherra það að gera eitthvað í Palestínu. Og eins og Jón Gnarr reifaði kom nú svo óvart þegar hann var í forsetaframboði, það spurði hvað ætlað þú að gera í Palestínu? Sem forseti Íslands, gera í Palestínu. Og þá einhvern veginn, og eins og það kannski kemur okkur aðeins betur inn á, ég var að hugsa þetta á leiðin í bílnum, hvernig væri best að lýsa svona almennt séð svona, ég ætla ekki að segja hugafæri Íslendinga, það var bara ránt, en aftur á móti svona pólitísk öfl sem eru með ákveðin slagkraft inn í umræðin, eru rosalega fámenn sem einhvern veginn búin að telja okkur í trúum að við séum bara í einhver svona narníuskáp að bara leifstöð er bara eins og þú sért að fara inn í einhverja veröld þar sem bara
eðlislögmál eru ekki fyrir hendi hagfræðileg lögmál eru ekki fyrir hendi peningastefnumál lögmál eru ekki fyrir hendi hvatastýringakerfi eru einfallega ekki fyrir hendi og við teljum okkur í trúum það að bara ef við prentum 10% hérna launahækkanir inn á hagkerfi þar sem 10% verðbólga að þá bara hægt að setja önnur hagfræðileg lögmál til hliðar því að þau virka ekki hérna þegar við setjum almannatryggingafrumvarp hérna á laggirnar að þá erum við bara að koma til móts við öryrkja en við bara öll svona hvatakerfis lögmál þau eru ekki hérna því að við erum í Narníu Já, akkurat og sama gildir með þessi sem ég var að tala áðan þar sem bara fólk bara núna þegar þú Þorgerður Katrín verður utanríkisráðherra hvernig ætlar að leysa bara deiluna fyrir botni Miðjarðarhafs við erum svona Þorgerður sko er svolítið gjödd finnst mér á að láta draga sig inn í þetta Það er sem ég að segja. Já. Og það er svona þetta enginn á viðreist sko að þeir svona vilja skilgreina sig hægri miðju en það er svona eins og það er svona þessir aktivista hópar sem að lýsa eiga svona taug í þeim sem að er dálítið auðvelt að toga í stundum sko. En nei, þetta er alveg rétt og þetta svona oft hvað maður að segja sko einhver partur af þessu er svona auðvitað bara kröfugerða pólitík og bara svona eins og pólitíkin virkar en það er alveg rétt að við erum stundum dálítið gjörna og leyfa umræðuna að þróast út í sko vilt ekki vísitölu tengja alla bætur getið þú lifað á bótum hvað hefur þú í lög þetta verður oft svona persónlegt og rætið sko öll umræðum þetta sem að mjög svo miður því að Það er búið að taka það mjög vel saman varandi þetta vísitölu frumvarp sem þetta vísi í að við vorum að laga líka með því sko vandamál sem að var í raun og veru ekki til staðar. Það var búið að þetta átti að vera svona rökjum voru að lagfæra kjara gliðnun öryrkja sko og þeirra sem er að fá bætur en það var akkurat búið síðan síðustu 10 ár þá fór akkurat sko kjara og kaupmátta þróun sko öryrkja mjög hátt upp á við og þetta hefur verið tekið saman og var að mitt bara mjög gott yfirlit í skýrslu fjármálaráðs fyrir alla þá sem að geta hana í sig er hún að koma út en þetta er oft svona hluti sem erfiðir aðeins að útskýra en sko þarna með tekur svona aktivismin kannski svolítið völdin þetta er eitthvað sem verður að klárast var forsenda fyrir að við fórum í ríkisstjórn og allt í raun tekna sko tímasetningar algjörlega teknar úr sambandi. Við erum á viðkvæmum staði í baráttu við verðbólgu og það eru allir sem tjáðu sem þetta frumvarp. Bara hvort sem voru sko ASÍ eða SA eða héðan og þaðan úr hinu pólitíska litrófi voru bara þetta er afleikur sko. Þetta var drauma staða Kristrúnar fyrir Evrópusambandið. Það voru allir sammála að þetta væri galið. Já, þetta var akkurat. Pilsa er ekki eins þegar hún er ekki frá bæjarins bestu pilsum. Það vita það allir sem hlusta á þetta hlaðvarp að þegar þú ert að fá þér pilsu þá ertu í grunninn að horfa á tvenns konar upplifanir. Það annarkvort svo ánægja sem fylgir því að vera að borða bæjarins bestu pilsu eða svo vonsvikni sem að fylgir því að vera að borða pilsu sem er ekki frá bæjarins bestu pilsum. Og það vita það í rauninni allir að það eru þessar tvær upplifanir sem við erum að horfa upp á þegar við erum að fá okkur pilsu. Því mæli ég með því að þú skellir þessu hlaðvarp í eyrun, farir á næsta sölustað og fá þér tvíhlaupu ásamt einhverju góðu að drekka. Ég held að mál bara hafi verið sýnt líka svolítið sko, ég held að dregið svolítið og trúverðuleika ég ósett að segja Kristrúnar en svona ríkisstjórnarinnar en sko vegna þess að þegar þú ert í baráttu við verðbólgu þarf að vera svolítið sko þú ætl líka að sýna við sem erum að stýra sko við ætlum að taka til okkar við erum ekki undan þegin en þetta var keyrt í gegn einhvern veginn og á þess að neitt að bregðast við neins konar það var ekki nein einhver frestum þessu eða látum við taka gildi fram í eða eitthvað skilurðu að bara keyrt á þetta þvert á allar spár ríkið einhvern veginn kom líka inn í þetta ár með bara allar gjaldskrárhækkanir í botni nýtt kílómetragjald svona vantaði taktin einhvern veginn þeirra megin sérstaklega þegar þetta er svona ríkisstjórn sem hefur svona ákveðin öfl innanbór sem hefur gænt að benda á aðra sko það er ógíslegu fyrirtækin sem er að gera þetta allt eða það er ógíslegu kapitalistarnir eða eitthvað það er svona stundum ásökunartónn
Mér finnst þessi svona skilaboð sem að ég held að Kristrún hafi vonast til að hún yrði svona okkar verðbólgustjóri, sko. Þú veist, hún yrði forsætisráðherrann, þú veist, með bara skýri verkstjórn eða hvað þið kalla sig þú veist, yrði þetta einhvern veginn tekið niður. En svo hefur þetta einhvern veginn ruglast og svakali í umræðinni og skilaboðin eru svo einhvern veginn all over the place. Þannig að þetta ekki að skila sér. Annað dæmi, fyrst ég nú komin á skrið, þá er eitt sem er svo skemmtilegt að tala sem er hagræðingartillögur ríkisstjórnarinnar. Hagræðingarhópurinn. Og það er held ég bara setning 1 eða 2 í stjórnarsáttmálanum, sko, það á að berja niður vexti og verðbólgu og taka á ríkisfjármálum. Og það er settur upp hagræðingarhópur sem mér fannst svolítið flott frumkvæði hjá ríkisstjórninni. Fundnar alls konar tillögur og svona. Svo hef ég aðeins verið að vakta þetta nafnilega í þingi, setti fyrirspurn á öll ráðuneytin. Getið vinsalt upplýst mig framgang hagræðingartillaga í ykkar ráðuneyti. Já, það er nú svona af listanum sem var gerður ég veit ekki hvort þið getum sagt 1 eða 2 en valla nein búið að komast í framkvæmd. Þetta voru margir tugir tillagna. Það hefur ekki gert neitt í þessu. En það fekk einhver vesalingstarfsmaður í ráðuneytum það verkefna svara þessum leiðilega þingmanni Sjálfstæðisflokksins og svaraði kostulegt, sko, að búið að taka þetta núna saman svona í heild, sko, hvert og eitt ráðuneyti svaraði tók nú langan tíma og svona. Það er tínt til ýmislegt og þeir náðu að koma sér upp í, sko, að vera hagræðing upp á 14 milljarða. Okay. Það var, sko, meðal annars með því að það eru 3 milljarðar sem eru minni útgjöld í útlendingamál. Já. Já, nei, það er ekki hagræðing, sko. Það er svona fljótandi stærð. Það er selvað því að koma færri. Og það eru tilfæslur í einhverjum framkvæmdum sem er að færast milli ára og hitt og þetta tínt til. En ekki eins, sko, hagræðing. Svo á sama tíma kláraði fjárlög ríkisstjórnin og, sko, útgjöldaraukning, sko, 143 milljarðar. Og Kristrún kemur og segir, já, þetta er auðvitað miður, en þetta er vegna þess að kerfið er orðið svo automatist. Þú veist, svona stór hluti af ríkisútgjöldum eru bara kjarasamningsbundnar hækkanir starfsmanna og svona. Já. Það er góða punktur. Góða punktur. En ættum við þá kannski að, þú veist, sleppa því að vísitölu tengja alla bætur. Já. Og setja þar alveg enn stærri hluta ríkisútgjaldana á sjálfstýringu. Skilur. Þannig þetta er svona einhvern veginn, en þú veist, ég held að stóra verkefni stjórnmálana, og þú hefur nátt talað þetta, sko, að við narníu skápur er skemmtileg líking, sko, við höfum svolítið svona bara verið að leiða okkur að taka efnahagslögmál úr sambandi, að það hafi verið hópar sem horfa ekki til þeirra og við höfum svolítið svona samið og tekið þeirra tillögur inn. Já, þau eru fyrir hendi og við sjáum alltaf afleiðingarnar, já. En þegar ákvarðan er tekin, já. Að þá er það bara út frá þeim forsendum, já. Að þessi lögmál bara, við lútum ekki þessu lögmál. Já, og við, þú veist, fyrir vikið skilur við, þetta er orðið svona þannig að það er mjög víða svona margt sem lullar svolítið áfram, bara verkefni, prójekt, hækkanir og fleira og sko, þetta er auðvitað eitthvað sem að þú veist þarf að ég skildi Kristrúnu og svona hópin í kringum hana svolítið að þetta er þið verkefnið en vandinn er auðvitað þetta er pólitískt ásökufullt hagræðingatillögur, svona góðar hagræðingatillögur útheimtan alltaf og það til að fara bara í viðkomandi stofnun eða viðkomandi hóp eða viðkomandi stétt fjarlæga einhver réttindi eða fjarlæga einhverja sjálfvirka hækkun eða einhver klippa niður einhver verkefni sem að eru vinsæl á þeim bænum sko. Það er ekki svona þessi stjórnmálamaður sem er svolítið að horfa í sko hvar er ég í stiganum og hvernig er mér að miða í klifrinu sko. Það er ekki endilega vinsælustu málinn til að taka og þegar ég sé ekkit endilega vinsælustu, þetta er náttúrulega bara þræl óvinsæl mál. Já, þetta er líka sko, náttúrulega líka eitthvað sem að Sjálfstæðisflokkurinn þurfti að glíma við núna í síðustu ríkisstjórn þegar Vinstri græni voru og þá var þetta orðið sérstaklega á seinni kjörtímabilinu náttúrulega sem er svona frægt fyrir það að hafa verið svona þvert geð fyrir marga sko, eða mörgum að þvert geð og mér finnst Kristrún vera að lenda svo litið núna í þessu sama og mér langar að segja Bjarni lendi í þar sem að, jú, þú getur að sjálfsögðu, þú vart í svona sáttmála að þá sjálfsögðu
geturðu tekið nokkur svona mál og svona, ok, ég bara þú veist, ég tek þetta bara á kassan og held áfram. En eins og með Bjarna þegar hann að fljúga Palestínumönnum í einhverja engaþotu yfir til Íslands, bara skilur augljóslega eitthvað sem hann hefði aldrei gert, en hann bara út af því að vinstrigrænir heimtuðu það og þeir fengu eitthvað annað í gegn í staðinn, hvort það voru hvalveiðarnar eða hvað sem er. Kristrún veit alveg að almannatryggingafrumvarpið var heimskulegt. Hún gerir sig grein fyrir því að Evrópusambandsvegferðin geti kostað ríkisstjórnar lífið. Hún veit líka að það séu svona ákveðnar aðgerðir innan ríkisstjórnarinnar, til dæmis svo takast á við ríkisreksturinn, þá fara náttúrulega bara embættismannakerfið og nei, hatar þessa hópa. En þú ert ekkert með svakalega mörg svona spil. Þú ert ekkert með svakalega mörg svona spil þar sem að þú getur svona falið á bak við einhvern veginn svona, jú, ég meina þetta réttlætismál fyrir öryrkja. Já, ok, skilur, ég veit þér finnst þetta ekki, en ég skil líka að þú sért í ríkisstjórn þar sem þetta heiðraði hennar sáttmála. En svo lendir það bara vegg. Og þegar það komið yfir þennan vegg sem ég einhvern veginn að líka þessu við, að þá rosaleg brekka framundan. Og þá kemst þetta svona á sjálfstýringu þess hvernig ákvarðanir eru teknar, og þá ertu komin á mjög vondan stað, sko. Mjög fljótt. Já, akkurat. Mér finnst síðan, sko, maður tók alveg eftir því hérna neyri þingi, þá svona verður ekstra ábyrjandi þegar maður neyri þingsalum, svona hvernig sérðu bæði svona aðeins líkamstjáningu fólks og svona meir en kannski bara sem skjárin sýnir, hverjir eru duglega að taka til máls og hverjir einhvern veginn taka boltan og hverjir svona leifunum bara senda hann kannski bara frá sér, sko. Og mér fundist mjög ábyrjandi núna að þessi hópur í samfélkingunni kringu Kristrúnu tjái sig nánast ekkert Evrópusambandsmálið. Nei. Að öðru leitin því að segja já, við erum til að sjá samning, ég ætla að segja já, þú veist, viljus atkvæðagreiðslu. Treysti þjóðinni. Svona procedural eða afgreiðsla, sko. Og það mjög sérstakt að sjá það og það að myndast, ég meina það var nú ekkit, maður þurfti nú ekkit að vera með mjög djúpa pólitíska innsýn til að átta sig á að það að verða alltaf svona klofningur innanhús. Bróðir Dags BF mikinn, sko, eftir sveitarstjórnarkosningarnar, bara kennir Kristrúnu nánast fylgishrun samfylkingarnar með að við skoðanakannanir versus útkomu. Dagur núna á einhvern veginn, hálfpartinn fann að leiða þessa ESB vegferð og Kristrún og hópurinn í kringum hana svona mjög einhvern veginn lít sýnileg, sko. Það erfið staða líka fyrir forsætisráðherra. Já. Því að forsætisráðherra starfið sem þetta svona aftur hann ekki frekar inn í neinum stjórnmálalegum störfum til einhver starfslýsing. Þú þarft samt að vera svolítið svona message officer eða svona stjóri, sko. Þú þarft að vera svolítið sá sem talar og mótar narratív ríkisstjórnarinnar. Og það svolítið vont þegar forsætisráðherra tekur sig svona tilbaka og ætlar að segja, herri, já, ok, það verið að framkvæma með einhver stjórnarsáttmála og ég nú svona, jú. Þá myndast tómarum og pólitík virkar alltaf þannig, þá hlaupa henni fram, sko. Þannig að mér finnst svona alltaf fróðlegt hvernig þetta áttur að spilast í samfélkinguna og einhverju segja nú að það séu komnar kvittur, nú alltaf varaformansembætti laust þarna, kannski getur það eitthvað leist málin hjá þeim, ég veit það ekki, ég ætla ekki að vera að hafa skoðun á því, en þú veist, það mikið í gangi innan flokksins, finnum maður, sko. Þessi þáttur í boði Þór Grímsson og Co. fyrirtæki sem að flestir í byggingabransanum þekkja vel og það ekki af ástæðu lausu. Ef þú ert í einhvers konar verkefni, hvort sem að það smá heimaverkefni eða stærri framkvæmdir, þá þetta einfaldlega staðurinn. Þeir eru með allt frá veggefnum og loftefnum yfir í gólf, klæðningar og alls konar sérhæfðar lausnir sem að gera lífið þitt einfaldara. Ég hef sjálfur verslað við fyrirtæki gegnum tíðina einmitt til þess að finna lausn við hljóðeinangrun sem líka ástæðan fyrir því að hljóðvistin hjá mér eins góð og raun ber vitni. En það sem að kannski skiptir mestu máli að þegar þú rennur við í Ármúla 29 þá færð þú alvöru ráðgjöf, ekki bara einhverja vöru, heldur hjálp við að velja það sem rétt fyrir þig hverju sinni. Eins og segi, staðsettir í Ármúla 29 í Reykjavík en senda allt land.
Mjög þægilegt, kíktu á thco.is eða thornco.is og skoðaðu úrvalið. Jú, kæru hlustendur, hlaðvarpið er í samstarfi við fyrirtæki sem að vilja gera hlutina almennilega og eitt af þeim er að sjálfsögðu Alvöru Bón. Alveg eins og þetta hlaðvarp leitast við að auka viðnámsþrótt samfélagsins, eykur Alvöru Bón endingartíma bílsins með því að halda honum hreinum og fínum. Hringið í síma 5880705 eða sendið á alvörubón@alvörubón.is. Nú ef þú vilt einfalda þetta fyrir þér enn frekar þá kíkirðu bara á staðinn að Viðarhöfða 2A og lætur fagmenn sjá að bíllinn þinn sé hæfur til þess að vera séður á götunum. Hlaðvarpið er í samstarfi við Happy Hydrate en eins og ég hef nefnt áður þá nota ég bæði steinefni og kreatín daglega og þau gera lífið betra. Og nú er komin nýjung þar sem að þú getur notað afsláttarkóðan 1pæling til þess að fá 25% afsláttur úr skráirði í áskrift og frían brúsa með. Svo er 15% afsláttur hvern mánuð eftir það. Þetta sjálfsögðu steinliggur ef þú ert að nota þetta á annað borð en einnig tilvalið tækifærið fyrir þá sem að vilja prófa og ég lofa ykkur að þið munið ekki sjá eftir því. Steinefni gera daginn einfallega betri og með því að nýta þennan afsláttarkóða ertu að sjálfsögðu að styðja við það að ég búi til þetta efni. happyhydrate.is skráið ykkur í áskrift. Ég eins og segi sko hérna er náttúrulega mikill aðdáandi Kristrúnar. Ég er ekki bara að segja það, ég er það í alvörunni. Hún er mjög fáum afleikjum frá því að svolítið detta niður þessa brekku sem ég var að líka. Þú veist, þá er þetta orðin komið á sjálfstýringu og það sem er vont núna fyrir þessa ríkisstjórn og það ég var að líka henni við seinna kjörtímabil VFG Framsóknar og Sjálfstæðisflokks er að þegar þú ert bara í viðbröðum því að hérna, þú veist, það var plan og við ætluðum að bregðast svona við þessum vanda sem að síðasta ríkisstjórn í rauninni skildi eftir handa okkur og það var líka svona út af því að verðbólgan var á leiðinni niður þegar að nýja ríkisstjórnin tekur við þannig að þau voru með ákveðin meðbyr upp á við sko, hefðu getað klappað sér á baki fyrir þeim bara svona að halda því svolítið til streitu án þess að vera fyrir en núna eru þau komin svolítið í viðbrögð og Evrópusambandið náttúrulega ég veit ekki hvort þið gerður sér ekki grein fyrir því að þetta er jafn stórt og þetta er og að fólk er því jafn einhvern veginn svona heitt í þessu eins og raunber vitni og það hefur komið mér pínu líka óvart út af því að þetta eru þessar tvær atkvæðagreiðslur þá ég hélt að salan það að stóri dagurinn væri löngu eftir 29. ágúst eða þú veist þetta var náttúrulega átti að vera 2027 í fyrsta lagi en svo kemur þetta og þá allt í hennu bara fer allt af stað Akkurat og ég einhvern veginn svona Kristrún er búin að svona, þú veist, nú er ekki plan nú er ég að bregðast við hverju og einu sem er að gerast í dagsteginu sko. Akkurat, en mér er líka svona eins og lýsir sko, ég held að sé alveg rétt að ég held að svona á pólitísku tústöflunni sko fyrir kjörtímabilið hjá Samfylkingunni og ríkisstjórninni þá var búið teikna þetta svolítið þannig þau tóku við þarna í árslok 24 og þá var eins og segir þá leit allt út fyrir að það væri sko hratt svona lækkunarferli framöndan, það var byrjað að lækka vexti, verðbólgan var svona, það voru fannar að sjást svona góða mælingar og ég held nú að planið eins og allt í pólitík var nú kannski líka bara góð svona PR-mennska frekar en eitthvað annað eða góð á þeim tíma skulum við segja, það virkaði vel í kosningunum og aðdraganda þeirra. Planið var í sjálfu sér auðvitað bara líka svolítið taktísk tímasetning, koma inn láta, þú veist, fylgja þessari þróun einhvern veginn eftir og má heldur ekki gleyma hérna, þú veist, við vorum hér í auðvitað ákveðnu bastli, ég meina það var COVID og það voru jarðhræringar og það þurfti að kaupa upp heilt sveitafélag og það var alls konar svona sem þessi, kannski ekki hérna margir aðdáendur síðustu ríkisstjórnar en hún má alltaf að eiga það að hún fór í gegnum mjög stór mál og svona hafði nú alltaf einhverja burði í það og það var svona búið að stilla málu svolítið þannig að þetta svona leit út fyrir að vera að koma niður en hérna og ég held að svona þú veist, prógrami var hoppum inn, fólk fyrir að finna hérna læri verðbólgu og læri vexti sjáðu hvað ég gerði tökum heiðurinn af því svo þegar það er komið á betri stað þá kannski hérna leiði flokki fólksins aðeins að hlaupa með boltan þau vilja breyta hérna almannatryggingakerfinu og verðtryggja bætur og svona hitt og þetta og svo fyrir við ESB. Ég held að planið hefði einhvern veginn litið svona út, svona seinni hlutin verður ESB. 2027 segir í stjórnarsáttmálanum.
svo bara einhvern veginn hefur þetta ekkert af þessu einhvern veginn gengið upp sko. Efnahagsmálin reyndust bæði miklu flóknari og það voru bara held ég með bara afleikir á ríkisstjórninni í þessu. Hún var allt of værukær, allt of og eins og segir áttu auðvitað að nýta sitt pólitíska kapital til að byrja með að fari bara taka vel á málum í ríkisútgjöldunum en ekki húrra þeim upp 140 milljarða. En þannig að þau sitja upp með það. Fyrir vikið er þessa breytinga frá flokki fólksins sem var alltaf vita, held ég eru svona kostnaðarsamar og ekki beint kannski mjög góða fyrir ríkisfjármálin. Það er komin á svo vondum tíma og svo einhvern veginn viðreisn hafa kríað það í gegn, við ætlum að byrja í ESB vegferðina ári fyrr og það kemur einhvern veginn ónýtt líka. Þetta er orðin voðalega svona skrítingrautur og ríkisstjórnin hefur farið, finnst mér mjög hratt úr því að hún ekki tekið að þeim fyrra var sko, það var alveg síðasta sömum fyrir svona ára eftir í tíman sko, það var kassin alveg út og svona maður hafði nú stundum bara hálf gaman að hvað þau voru sko ánað með sjálf að sig að mér stundum svolítið fyndið að lesa það svona, maður svona barslega ánað stundum sko hvað þau væru að vera í ríkisstjórn og svona en þú veist ef maður reynir að vera jákvætt skilur, ég meina þau voru þá þú veist, það var glæðina svona samhugur og hópurinn einhvern, þú veist, þau voru að takast á eitthvað verkefni, minnst þetta núna komið svakalega hratt í sundur hjá þeim sko. Já, þetta er líka sann sko, það er ákveðin mér finnst þér ákveðin vorkun líka, ég meina þegar þú ert með til þessu húsnæðismálin hjá flokki sem að telur bara að 30-40% eigi að vera í einhverju félagslegum úrræðum að það var sjálfsögðu, ég meina sjálfsögðu er þetta að fara á verri stað. Já. Svo núna bara senstu kosningu verið sveitarstjórnarkosningar þegar að vinstrið sem að beið afhróð náttúrulega var bara með þessa söluvöru sko. Þetta er bara, við byggðum Brákaborg fyrir einhverja 4 milljarða. Já. Og ég tel að sömu aðlar séu bara betur í stakk búinu til þess að fara búa til húsnæði handa öllum landsmönnum. Já. Eða öllum í Reykjavík. Já, já. Og maður bara hugsaði með sér bara, þetta er svo ótrúlega erfið söluvöra. Já. Og það er líka ákveðin vorkun fyrir samfélkingun út af því að þau náttúrulega líka, svo ég sitja nú líka aðeins út af þau, að þau eru líka með þessa söluvöru það að ef að þið sjáuð 10 milljarða hagnaði á fyrirtæki, já, að ef að ég hækka skatta 50% á þann hagnað, þá mun það ekki hafa negin áhrif á rekstur fyrirtækisins í kjölfarið eða ákvarðanatöku fyrirtækisins. Þetta er bara, nei, heyrðu, það koma 5 milljarðar ári. Það er alltaf bara punktstaðan, það er ekki einhvern veginn hvernig hvað áhrif hefur þetta sko. Þetta er narníu veruleikin sko. Já, já, nei, en þetta er náttúrulega alveg rétt eins og segir með húsnæðismálin sem að ég held nú að sé nú fleiri og fleiri kannski að vakna upp við þann vonda draum sko, það er búið að búa til náttúrulega svakalegt batteri í kringum eins og félagsbústaði í Reykjavík sem að eiga sko yfir 3000 íbúðir. Fráfarandi meirihluti sagði að það þetta stórauka við þær íbúðir. Það kom reyndar í leiðinni, þetta var meðans til að takast á í sko skýrslu sem var unnin hjá borginni sko mjög alvarlega fjárhagslega stöðu félagsbústaða sem lýsir sér náttúrulega því að hver einasta íbúð er leigð undir verði, þessu undir kostnaði afborgurum að lánum, gjöldum, viðhaldskostnað og svo framvegis. Það er að segja það hver einasta íbúð ef maður setur það þannig, er í tapi. Þó var nefnt sem mjög jákvætt að félagsbústaðar hafi og ástæða fyrir að það er eitthvað eigið fé til staðar. Það er vegna þess að félagsbústaðir og Reykjavík voru bjuggu til þá regla og byggja Reykjavík, það er verktaki. Þá þarf að láta félagsbústaðir fá 5% viðkomandi byggingarverkefni, það er að segja og byggir 100 íbúða blokk, þá fá félagsbústaðir 5 íbúðir keifta til sín á 500 skall fermetrinn, svona cirka hálfverði. Þetta er síðan tekið, þessar íbúðir uppfærðar í reikningum félagsbústaða, þá er það náttúrulega 1.000.000 skall fermetrinn, þetta býr til eigið féð. Og í hugum þessa skemmtilega meirihluta sem áhugavera meirihluta sem var að fara frá, það var náttúrulega augljóst að takast á þessu stöðu með því að fjölga mjög verulega íbúðum félagsbústaða og fjölga mjög verulega hlutfallinu sem þeir fá á 500 skall, fara með það upp í 7,5 til 10%. Þannig að þetta er þess að 8 til 10 íbúðir sem kemur yfir.
og það engin virðist vera sem velti fyrir sér sko býtu nú við, ef við erum með verktaka sem eru nú reynda bæði vegi að fjármagna sig á, þú veist hvað ætlaði sé, á 10-12% vöxtum, hérna er að borga alls konar gjöld sem hafa náttúrulega verið hækkuð og hækkuð í þessu, hérna hafi mörgum tilvikum þurft að fara í gegnum mjög, þú veist, löngferli með, oftar en ekki, hérna þéttingareitir eða svona reitir inn í byggð, sem þýðir bara það er allt tekur aðeins lengri tímar, fleiri sem mótmæla og fleiri sem hafa skoðun og það er skuggavarpinga og það, þú veist, það er allt aðeins flóknara. Fara í gegnum þetta allt, taka þetta allt á kassan og hérna, og svo kemur þetta. Þú veist að á bæða vegi 5 af íbúðunum þínum eða 5% af íbúðunum þínum, þá til að eiginlega gefa þær sko. Og hérna, og svo velti fólk fyrir sér akkur sko, við erum með himinhátt hérna fasteignaverð sko. Nei, ég meina þetta er alveg stór undarlegt mál og líka við vinklum Bjarg og Blær sko og þá ertu komið með einhverja svona sérkennilega hugmyndafræði inn í þetta líka sko það að hérna ég sé góð manneski og er rétt að lyklan á þeir fjármagnsíkir lífeyrissjóðuna þurfi ekki að borga fjármagnskostnað á sinni fjármagni og fara svo skammast líka í verktökunum fyrir það að vera, einmitt þrátt fyrir það að vera hérna þurfa að gefa félagsbústöðum ákvæmna hlutdeild að þá eru þeir samt sko að skammast í þeim fyrir það að vera að selja þetta of dýrt sem að þeir náttúrulega nota hagnaðin í það að fara í næsta verkefni og annað, þannig að þetta er stór undarlegt dæmi og ég hérna hef náttúrulega verið að reyna að vekja athygli á þessu að það er líka sem að mér finnst raunar vera langstærsti þátturinn í þessu eru félagslegar afleiðingar þess að fólk hafi ekki hagsmuna því að safna sig fyrir íbúð. Heldur hefur hagsmuna því að vera að passa upp á það að þú sért ekki að taka of mikið aukavöktum út af því þá ertu komin yfir skilyrði HMS hlutdeildarlán. HMS er líka aftur einhvern veginn komin í svolítið sérkennilega vegferð þar sem að það er verið að berja bæði í HMS en verktaka líka einhvern veginn með loftslagssteypu sem er töluvert dýrari en við viljum mála okkur upp sem góðar manneskjur og núna allt í einu rosalega mikið búið að leggja áherslu á þéttinguna og svo var ég að horfa á Kastljós í gær þá var hérna, já, það er nú ekki allar í íbúðinu sem að uppfylla dagsbirtu skilyrði þá var það komið annað sem að þarf að vinkla inn en samt að passa þéttinguna og maður svona, eigum við ekki bara að leyfa þeim sem að eru að byggja húsnæði að hafa sem stystu boðleið gagnvart þeim sem að eru að fara að kaupa þetta húsnæði og ég er alveg sammála því að dagsbirtu skilyrði séu eitthvað sem að þarf að huga að en það er þá líka eitthvað sem að verktakinn hugar að í samvættu við gæði en þeir get ekki líka verið að vera með að sé andaði ofan í hálsmálaðum að einhverjum hugmyndafræðilegum áherslum einhverja pólitíkusa og með HMS handandi og einhvern veginn allir að sjálfsögðu leiðir þetta til óskapnaðar. Svo en ég held ég hérna alveg sammála þessu og kerfið er aftur þetta svona dæmi sem við talum það er svolítið að lullar svona einmitt áfram og hérna og það er mikið af hugtökum sem ég held að stjórnmálamenn sjálfur skilji ekkert einhvern veginn til hlítar lífsferilsgreining mannvirkis var svona einhver tók það dæmi. Það er meðal annars það er þessi loftslagsmál sko það hérna frá upphafi þarftu að vera búin að skila skýrslu það hvaða hérna hversu mikið, hvaða loftslagsáhrif þitt verk mun koma til með að hafa á, og ég meina ég fæ frá verktökum einmitt að skoða þessar lífsferilsgreiningar og ég var með stýrði pallborði á steypudeginum þar sem við vorum að fjalla og ég var að spyrja þau bara hvað er það að gera með þessar lífsferilsgreiningar og það einmitt var eitt erindi sko það það er bara ef við tökumst ekki á við loftslagsmálin að þá verður -50 gráður fyrir árið 2150 á Íslandi þannig að það verður óbyggilegt þannig að mjög mikilvægt að gera lífsferilsgreiningar á steypu á Íslandi. Þetta er svona eins og það er sko en aðeins með húsnæðismarkaðinn þá held ég að þetta sé sko þetta er einmitt síðan farið að verða aðstæður sem maður þarf að passa svolítið vel upp á líka því að nefna hvernig er þetta fyrir ungt fólk að koma sér út á markaðinn hvernig er það bara að eigna sína fyrstu íbúð sem er náttúrulega mitt eins og segir svo jákvætt skref því að bara félagslegt verkefni bara umbætur það er bara svo mikill styrkur í því og og þá er þessi fyrsta margt í þessu sko bæði hvað verðið hefur hækkað og svona hlutir eiga stóran þátt í því
líka þessi hörðu svona, við erum alltaf með hörðu skilyrði því að hann held ég man ekki hvenar 2022 held ég að Seðlabankinn hafi komið fram og tekið svona skrúurnar á fasteignamarkaðinn sko, sem hafði alltaf hækkað mjög mikið þá þannig að þú veist, lántakaskilyrðin eru mjög þröng og erfið og við erum að vera búin að búa þetta ástand núna í allt og mörg ár og eins og segir, ég meina hlutdeildarlánin það er svona kannski þú veist, sem einhver hægri maður þá finnst maður þetta nú kannski ekki eitthvað frábært en ég hef alltaf hatt samt skilning á því sko því að þetta er til að íta fólki einhvern veginn yfir þennan hjall og koma því út í það að eiga sína fyrstu fasteign og þetta er eitthvað sem er greitt tilbaka eða fæst greitt tilbaka í langflestum tilfellum sko. Þannig að ríkið er að svona stíga eins inn í til að brúa aðstæður sem er erfitt að brúa annars því að eins og segir sá sem byrjar á nulli og ætlar að segja ég ætla bara að vera duglegur, ég ætla að vinna bara vel. Þú ert kannski að safna sko, við erum að tala 12-14 milljónum. Hlaðvarpið er í samstarfi við fiskhúsið.is. Fiskhúsið.is er heildverslun fyrir veitingamenn sem vilja það ferskasta og það besta fyrir sína kúnna. Hvort sem það er fyrir veitingareksturinn, hótelreksturinn, mötuneytið eða hvað annað, þá ferðu inn á fiskhúsið.is til að sjá það gríðarlega úrval sem að strákarnir hafa upp á að bjóða. Ef að þú vilt hið ferskasta og hið besta, þá gerir þetta sjálfsögðu almennilega, ferðin á fiskhúsið.is. Það er ekki til sú spurning sem að strákarnir hafa ekki svarið við, þannig enn og aftur fiskhúsið.is til að fá ferskasta og besta fiskinn á landinu. Já, en út af því að ríkið er búið að hafa þau afskipti sem að þau hafa verið. Já, ég veit að aftur við getum rætt, þú veist að ástæðunar eru margar, en þetta er einhvern veginn staðan og þetta er sko eitthvað sem þú veist, það er eins og segir, það skiptir ekki máli hvort þú tækir sko aukavakt þetta einasta kvöld vikunar. Þetta er bara einhver hjallur sem þú nærði ekki í sko. Það er að segja svona venjulegur aðili og maður þarf stundum að setja þessi glerugu upp sko, ekki sá sem að getur hóaði papp og mömmu og fengið lán, ekki sá sem hefur einhvern veginn seldi einhvern eitthvað bitcoin eða eitthvað, bara sá sem byrjar á nulli og ætlar sér að ná þessu bara með sínum dugnaði. Og það er það sem er sko, ég meina mín kynslóð bjó við það, mín kynslóð, maður hljóma gamall, Jesús. Nei, þú veist, þá kannstu vera að kaupa íbúð, maður har útborgun íbúð kannski 2-3 milljónir, skilur við? Já. Og til að byrja með sko. Nei, ég meina, og eins og ég fjalla svo oft sko, fjárfestir í steypu, ég var fjárfestir í steypu. Hvað var það sem ég var aðalega að byggja þetta á? Ég var að hugsa hvert lóðaframboð yrði, ég var að skoða mismunandi kjarna og skoða hvernig atvinnutækifæri væri fyrir hendi og ég skoðaði hvernig launaþróun myndi koma til með að verða. Þannig að einhverju leyti finnst mér sömu hópanir hafa verið að tala það verður að hækka laun til að koma til móts við þessa hópa. Það verður að félagslegt úrræði hérna til að takast á við þetta. Byggingarna verða að vera þéttar og það verður að vera ákveðin massi sem að fer í þetta og þetta og þetta. Við þurfum að passa að þetta sé svona og þetta sé svona. Og sama fólk kemur núna og segir það er bara 3% af þeim sem er að koma sér inn á húsnæðismarkað sem að geta að koma sér inn á húsnæðismarkað án þess að fá aðstoð frá foreldrum. Sama fólk og bjóð til vandan sem að byggja því 30% af kostnaði er komin áður en að þeir eru mættir áður en að vinnuvélina mæta á staðinn. Meðal annars út af þessum lífsferilsgreiningum sem ég veit að verktakar eru brjálar yfir, þora aftur á móti ekki að kvarta út af því að þeir vilja halda allum góðum. Ég er ekki að fara að hlusta sama fólk tala það sé að fara að svo og ég þarf að koma með úrræði fyrir þessu hópa sem ég er búin að eyðileggja tækifæri fyrir. Með því meðal annars að gera það óhagkvæmt, neða bara óskynsamlegt að vera skynsamur. Bara það er óskynsamlegt að reyna að í rauninni sjá þetta sjálfur út af því að þá fellur milli skips og bryggjum það hvort að þú stendst þessu úrræði. Þetta ég trúi því ekki að þessir aðilar séu líka að fara svo að bjarga þessu fólki með því að fara að stórauka að alltaf að fikta í tökkunum til þess að sjá hvort það lægist ekki núna sko. Gera svo ekki grein fyrir afleitum afleiðingum því. Já, og í einhverjum, ef maður setur upp svona, ef maður zoomar aðeins út sko, þannig að ég meina hvað eigum við Íslendinga, við eigum nóga landi. Já. Ég veit að þú ert að nýta landskynsanlega og svona, við eigum nóga landi. Það er ekki allir sem getur sagt það. Við eigum nóga landi. Og mér finnst svona, maður stundum saknar þess að sé einhver sko, getur bara svona sammælst einhvern eina góða manneskju
sem svolítið svona bara næðans þetta orðið svona eins og sjónvars þegar maður var að laga sjónvarpi fyrir afi gamla daga sko. Það búið að svona víra ansi víða einhvern veginn svona mixa þetta með einhverju teipi og svona þetta svona rétt heldur sko. Og og það, maður veltir í stundu fyrir sér sko, ég meina það svo margt sem við gætum tekið það svona, kannin kallar þetta svona red tape við það sem að væri hægt að Mæta með vélsögina. Það eru næsta kosningaauglýsing. Herru, við þurfum að ljúka þessu. Yes sir, alltaf gaman. Já, þetta alltaf gaman. Árni Helgason, takk aðeinslega fyrir að koma. Þangað til næst. Takk fyrir mig.